বহু যুগৰ নাচোন। Bonta ne jakong avedet. Ening ta do-e, ne ingthin do-e, bonta ne jakong avedet. Ai pirbi volengdun setse letse, ichober ason mande. Kechokche aphan kinde sitame ahithur chornat kaka kaphere. Kilu kesang aphan kapareji tame jakong thurham nata kaphere. Kechokche aphan kinde sitame nithur chornat ta kaphere. Kilu kangtang aphan kapareji tame jakong thurham nata kaphere. Ane kejang aphan ta kechochodhi aphan kangthurji ta ne kaphere. Haide kesung pirthe saide, haide pirthe kesung saide, ening ta reng-e. Ne no arjulong-e. Ne ingthin do-e, bonta ne jakong avedet. Kacha. Cleanliness drive lapente People's Artist Zubeen Garg lapente Karlitang Rebel Timung banghini aphan kachekimo street jamming program along nangchetongdun, CPIML Headquarter Committee Secretary Comrade Ravi Kumar Phangcho lapente pini ladak labangso jamming program, street jamming program ke-organize pon AISA Hills Committee Secretary lapente President lapente Comrade kedo-an atum. Pini labangso program mate labangso cleanliness drive lapente kachekimo lapente lun pen kadedicate pon achaimek, labangso achaimek kepaman pon ke lake mepik alam lo lapente ning arongpik lo. Lasi neli ahin pen isi thihek pen labangso achaimek mate Rebel Timung lapente Zubeen Garg aphan kachekimo pon along neli lamthe ethe theni neli ahin pen dedicate pon ingtung. Pini labangso achaimek along jasemet pet ke isi peace lapente unity lapente ilitum a-voice lapente ilitum bangso alongri, khei longri resistance mate ilitum rengdok rengni pen kedolongji a-right, labangso a-right kachesong along apran kachepidun, border clash along apran kachepidun Karlitang Rebel Timung. Nelitum AISA Hills Committee ahin pen ladak porphai drop pen chengponlo, lapente Porphai throksi ra chitim along pajutponlo cleanliness drive along. Si non puthot nelitum ta post Gaming, mate Zubeen Garg, mate late Oriwal Timung aphan isi tribute kipi aphan nelitum dun kami kadokave free audience pusi kadokave athengno nelitum performance piponlo. Si la nelitum guntu laso street jamming kechengpon lake 9 AM pen 10:30 an. Nanti Disco Dok an lo, hang an lo. Lo puthot kadokave rat lo. Nelitum la, nelitum street jamming, jamming ko. Kadokave kami tribute la, nelitum tribute abang. Nelitum Zubeen Garg abang la kadokave rat aphan isivet, eklaivet kevan thek apot, isi socialism ko, isi alangli itu, laso along abang nelitum isi idol, idol, lapen ke non ke charlitang nelitum border along late Oriwal Timung apak along kangthek thekthe atum alangliphan apran nanglo, first of all, alangli dak Karbi Anglong adui ahoi cherai thom alangli kami apran dam nanglo. Nelitum Aisa Hills Committee ahin kami alangli ta isi nokvelo, okpon. Rilo, ladak hodai mata kangkiri aphan. Lasi pini jasemet pet dak neli ahin pen kachiningri kangtung abang lahenlo. Kedamtang September achiklo 19 tarik hadak North East India labangso festival Singapore along biponlo. Lasi tarik 19 September arni hadak kadokave ta hondehlo, labangke alangliphan kapathi labangso a-conspiracy si do pusi kadokave ta pini nyai kelongji aphan kadokave ta thurpaklo. Assam chot kali, lapen de India chot kali, gutei pirthe adangsi kadokave 195 a-country angbong pen dak abangke kadokave ta pini abangke Zubeen Garg inut a-singer, dak abangke pirthe bangpak ta avelang, je bibhinno bhakha ikep alam pen lun kelun pon, lapen ta alangli 38,000 sose labangso lun kesonse pon abangke pini Bombay along hadak kethetan kethetan a-singer atum sitame la-an ke lunlelang. Pirthe adang sitame lason ke avelang. Sitame pini alangli labangso pirthe adang pachethangkluk labangso alunsepo aphan pini labangso alangli kechevoi nangjui kopi apot ma labangso non anta chiklo jon par-etlo, non anta justice longrelang. Lasi labangso justice kelongdap prani aphan sitame pini alanglitum labangso kangthir, labangso eri karkok karke akam Aisa Hills Committee ahin pen puthot alangliphan ta chikimo pon dolo. Lapen te hapu Nijang Karbi Anglong Tapat ahavar along kedamtang labangso chiklo 9 tarik, October 9 tarik arni ilitum anokbe lo Uriel Timung, alangliphan sitame ilitum labangso pathilok aputhak ba alangli apran chipinangkok aputhak non ta authority ahin pen thangnat inquiry, thangnat action avelang. Lasi lahai kadokave action kepadodap prani aphan neli council authority, state government atum aphan sitame labangso border aputhak sitame isi permanent solution kelongji aphansi pini labangso ajai mekha hoi pen neli pen demand ponlo. Lasi pini ilitum kadokave student, youth atum pini thurpak pen ladak kapangthir kepangthai kadokave keklem ponthek aputhak abangke neli pen Aisa Hills Committee atum aphan bangphutin President, Secretary, jirpo atum aphan sitame neli pen kachoro lapen te alanglitum aphan kardom pajirsi, suri suri akardom pajirsi, neli lamthe ta la chingkonkoklo, kardom. Sepo aphan kachikimo pon alogote labangso Kali Puja, Deepavali ahut Diphu a-city arlo jitu niki keter ker, e mom kekai, bom kekai pen dak penang an dak terbung asonsi dolo. Labangso adim along pini kepangthirji aphan pini jasemet pet AISA Hills Committee ahin pen akehai Sar Binong Phangcho lapente akehai Klengdun Phangcho lapente alangli ri sangho akehai Jirsong Tisso anparta akehai Raijo Teron lapente KSA ameipu Sumit Timung alanglitum hoi pen pini dak alanglitum ajirpo kadokave pen pini dak Diphu a-city mate town arlo kachibung, kachibung lahai kepangthir akam alanglitum todap pen ladak kadokave alanglitum ahin pen klempon iklo. Lasi neliphan sitame ladak nanghangsi neli sitame vanglo. Lasi alanglitum aphan neli CPIML Hills Party Committee ahoi lapente kadokave rat hoi pen alanglitum aphan neli ahin pen kachoro lapente alanglitum aphan labangso kepangthir thek ajok neli ahin pen alanglitum aphan suri suri akardom pajirpo. Lasi Diphu abangke gotei Assam along, alongri along kemenei a-town pu dak award ta longponlo town committee pen. Lason thotsi labangso town kangthir-et keklar-etji labangso aphan pini AISA Hills Committee pen labangso pangthir asai klemponlo. Lason thotsi pini dak RY atum pen lapente KSA atum ahin pen, KNC aipo atum ahin pen, party ahin pen sitame nelitum kengponbom. Lasi alanglitum gotei Karbi Anglong along, town tin along, lapente along along abojar, rat atum beha bepar keklem adim along varcho varjam adim kapangthirponji aphan alanglitum ahin pen labangso angdeng ajai me ingponlo, lasi labang ke neo alamlo, lasi pini dak Diphu town along mate pini ke city kemanji aphansi dambomlo, lasi pini dak overbridge ta tangtelang sitame klemponbomlo, lasi neli ahin pen authority atum aphan choningri kangtung ke lahenlo. Je ladak ningkan kethom pardet aphi ta labangso overbridge nang tangtelang. Sita kaprek kaprek adim along abangke 2-3 kilometer sita hoito 1.5 bosor, 2 bosor angbong tangdet. Sitame pini abangke ningkan kethom pardet aphi ta nang tangtelang. Lasi neli ahin pen choningrilo, prapjin pen labangso overbridge sitame kepatang paprangji aphan. Lapente Diphu a-town along ke, Diphu alangroi Longthom adim abangke ladak dolong do. Ladak abangke one third, two third, lapente 3/3, labangso dolong kethom do. Isi abangke dak Diphu main Galaxy Hall athengno, Galaxy Hall pen Lotika Hall athengno adolong, number one. Number two abangke dak stadium adung, ladak abangke 3/2 labangso adolong, lapente 3/3 adolong abangke pu Dhorom Nolan adolong, lasi la kethom adolong pen ladak abangke ilitum ei jasemetpet All India along is still labangso infrastructure, spring disposal adolong keselam angbong pen All India angbong pen best lapente first award kelong adolong. Lasi labangso dolong abangke hodai ta authority aphan neli choningri ingtung, je ladak kangthir-et lapente hodai ta labangso colouring koriji aphan, meramoti kori ponbomji aphan sitame neli pen choningri ingtung. Lasi pini Diphu a-town along abang kosonsi city pamanji ma, labangso abangke ilitum bangphutin dak town along kedo arat atum, bepari arat atum sitame labangke hodai ta chepangthir-etji aphan labangke bor-i pon nangpo. Jasemet pet labangso supervision mate kelang munchari abangke Diphu Town Committee dolo, lasi Town Committee Chairman akehai Rako akehai aphan